Kapiyémon ai bíkkésin ukum ango, ngokkésin ango, odokké. Bemar ama émda sémpé mémílo kangkíto, appíngé kair supénamé. Kom nokompé kampoda odokké. Mane bí boron dé holai tu ludang na okai dopé. Yumé dopé. Yumé do sémpi dakkubo na. Hello, Mising réngam appíng kumríksudung. Si ngokké airopé asiné ona majon no éralopé gídung. Ha Monika. Monika, hi émto. Hi. Appíngé gídung ngolukké tinjoné, gímílo tinjoné gíparakbo dai. Odokké aila don no? Aila don. Song gídang gíto ajoko. Kerano ké kapopé. Édé aidun. Aila dun. Kangkíto sob, sob kangkíto ka. Kangkana olam duné koné ngosé. Kangkana olam du. Amgar lai. Amgar amul pé kampoi kupé. Kangkana pé tínam dolam ready la matakbo pojabam bata, odokké program sin bata. Simapé mépodung, gípom supalangkula dek din murai. Pisot amil gíyekumílo émpé gípan gíran sudakku sékai boino jagalo, sékai boino jagalo. College do longé pé ríksudagai. Na Monika? Ani duné. Sé atta, sé ngolu gajon dok Monika angké ayo dé. Aila dun atta. Attaké milbong sikabong émdak, odokké kangkanola dung milbong sidak kangkito. Kangkanola iyola dung. Yumala ajok kamogam da kaibu ngolukké baru kangkanola dé. Kailapak. Yumala apa ida? Yumala apa? Aila dun, aila dun kaya? Aila dun. Doluk poto baru ayo pa. Ngolu gídak sama polu Europe dole ai. Atai bisin toto. Mau. Nokké batai mangala, aka yegrai gam dama lam bapa ma. Oh. Ha, ater. Sé ngok gajon dok awo dé télé. Sé ngok awo. Mojada, mostora. Hi émto ater. Hi émto. Hi. Kamurai. Odokké sé bí okko apai awoi. Oh, awo, awo na awoi. Aila dun ko bí? Oh, doluk poto baru. Atta bí sin do poto. Iya, dolu. Oh, aipé malai raksun attar bí kangkanyara. Ayo, ani yo kangkanora. Ngolukké kangkan mule aide ya mikap kani rago. Kani rago. Da poto dé. So Mising ngolu supak apin ko doluk popé. Appíngé kapoto ngolu pojabam babita raija. Pojabam babita. Ngolu moyangar nama jindai. Da poto dé Monika. Kangkano. Em, tepan. Hai. Kangkano pun jil dune. Kani ka orang gil. Mojada. Aila gídung aino. Aira kaibang to poto dé. Ayo, gídung kangkano gídung. Sob gípai émna mépolango. Maim kobo apinda, maim kobo apinda ma mennol dungai sob dé émna. Gíto gíto émna hing gímala yam ngai paglu dungai. Sé ngom luposumabo émna silo. Siyum dan gíma mane luposumabo émna gídung. Video kalu rak baro dé. Buari tani mongkam sumai sé kosé. Kating ma puram sim ngo ho bula. Édé ko. Édé ma puram lebih sugito. Jolama. Jolama na bai. Ma puram jola ya mano jogo luya bai. Atai, dapuran. Dapuran. Dapura doguma ayo to. Monika pé namilbo kata. Juti batiyo kata, juti, juri dé. Kato Monika ké mang dé, unu kai upak kata kai. Nangan juga to, kai upak kata, ngolu ké gedek tes nirap kata bon. Mapal doye. Monika ké porok pojab dung kosom kapo pada gama kangkítoka. Kapé atu atoril matakji, oh, moja. Bemar ama émda sémpé mémílo kangkíto, appíngé kair supénamé. Ila langkíling ala, kapé ila kangkíto. Pojab din bersangol kadung alai gídung émna. Gublai dun. Gublai dun. Kangkano rak baru. Bono yagum sé. Ngoluké sémpé bukum style pé mobita. Bettepak pé. Wala sin, wala sin ela. Roja dé dung. O jeng porok rok pusin dé dung. Hai? Kangkana, upa hok kairak da appíng lendak borai oro was dé. Lendak borai. Wow, kangkana kangkíto sina pada puluso sin. Aropé sé. O bura mun sé. Tani do kangkané kamdém porok poja paling kangkané kangkito. Kangkané, kangkané. Kangkané Monika Appun sai. Kangkané da. Sida appun so kolongé moinu punda yumma moinu punda ga. Rogom rokompé kampoda aroké mane bí boron do holai tu ludang na okai dopé. Yumé dopé. Yumé do sampi dakkubo na. Kangkané Mising réngama kangkito appun legap supanam ho ko appun dan appun comment do jonai kila ngolu kangkuma silo. Sim prothom kangkirung. Longépé gíyam appurém kanggosul topa idangai sora. Bokkai longé do motoma, longé moma, émpila yummu so konto konto ko gugela appuro todo bona. So Mising réngama ngolu supak doge tunggela aroké tayam dosin gurubo émpila gugupom na. Masa asaram. Kapoto sok ho keto. So kokome joli bikupa video son kinto kuma mo ampi ambune arana mamsin bilik takku dam buk pal doro ko poro kese sin. Ikung boyam kosin bilik takku a oka dokorang man o koki aipo yonna. Oroké. Ega sin koki ral dolang aipo. Ega koki sin ral dopoda oroké simo gulai po mapogang magela gulungai dokumang. Bye bye. Tapi emo nai bukkasin ukumang ngo kasin ango oroké. Ada apa kamu sudah ibu nai. Ayo dulang oi duye deh. Gila, ngolu kolo pasin gila ngolu ngopan dokum do pasin. Dolung mira mukum sapa. Ayo da boda. Nukuma. Ada apa sina. Uku anu kumam sin modung bukke. Asina mana. To. Ari o kaido pak gogla. Ukum gisat. Ukum gisat gogla. Ukum gisat gogya gilang deh. Ukum do longu sopen gel sih. Sopen. Junam junam pa sopen deh pa. Bisa. Gilung aipa. Appun oroké ngolu video sém kapé katon lukito. Aipé aida. Oroké semu lodi sém iti lula oroké. Ayang ko bilang. Mising réngam no ayang lagi ai appun kolo oroké appun like, comment, share bilang. Appun ngok channel sém subscribe bilang. Subscribe bilang. Oroké supak ngolu gupong gupong. Bye bye. Bye bye.